De regreso a la Pana, la lonchera en la cual hice varios trabajos, pero aún así comentan que sigue teniendo problemas de misfire. Recientemente yo le cambié todo lo que tenía malo, que era el TPS. Teníamos también la que es la parte del colector de escape, un sensor de oxígeno, y teníamos códigos de varios más. Entonces ahora vamos a seguir a ver qué encontramos. Dice que pierde potencia en carretera y que está parpadeando la luz de check engine. Este auto, previo a que yo le viniera a trabajar, ya le habían cambiado cables, tapadera, rotor, creo, todo este tipo de cosas me parece. Pero vamos a ver algo aquí. El P0300 dice, y el P0327 Knock Sensor Secure Frequency. Si tenemos problemas de misfire, quiero saber en qué condiciones ocurrió y qué cilindro fue también. Free String Data. Que miren, estaba en ralenti cuando ocurrió. Estaba frío. No, ya tenía temperatura de operación normal. El MAF estaba bien para lo que tenemos. Close loop. No iba conduciendo. Pero aquí tampoco todavía me identifica cuál cilindro era. Y necesito saber cuál cilindro tenía el problema. El knock sensor. Es lo más probable que sí, el sensor falla. Va debajo del colector de admisión. Hay que sacarlo y todo eso. Entonces ese sí va en carretera. Ok, vamos a buscar, a determinar a ver cuál es de todos los cilindros que tiene el problema relacionado al misfire. ¿Cuál de todos es el que trae el problema? Misfire Data. Vamos a ir al historial. Y aquí tenemos la parte del cilindro número 1. Miren, tiene 2131. El 2 y 7000. O sea, el 2 es el que más problema tiene. El 3, 9000, 3 también. El 4, 1654. El 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4 son los que más tienen. Y allí los demás cilindros 5, 6, 7 y 8 tienen muy poquito conteo. Entonces el enfoque va al cilindro número 2. Pero también vamos a ver el 3, que es el que va también en orden encendido. ¿Qué pasa aquí? Vamos a reverificar aquí todo lo que estamos haciendo. Estaba viendo que podían tener en común que el cilindro número 2 está aquí, y de hecho tiene cable nuevo diferente que los demás. Miren, y el que más misfire tiene el 2 y el 3 que está aquí. Hay muchas veces que en esta tapadera se brincan adentro, la chispa se brinca así. Y eso hace que hagan algo como esto. Entonces, pero si tengo problema más en el 1 y el 2 que está aquí cerca, y el 3 no, o bien, déjenme ver, si el 3 viene aquí y pasa aquí y llega aquí. Entonces muchas veces dentro se brinca esta tapadera, se brinca la corriente así. Entre ellos se brincan. Entonces eso es una. Pero la otra es que este sistema trae inyectores de esos que le llaman de araña. Entonces lo primero, como está frío, quiero aprovechar y verificar que los inyectores estén enviando la cantidad adecuada de combustible, o digamos un balance de entrega de combustible. Le voy a hacer primero para comenzar porque está frío, y cuando está frío es cuando nos da la gasolina, está estable y nos va a dar un comparativo bien. Y si ese me da bien los de los inyectores, entonces vamos a hacer pruebas del sistema encendido y del sistema mecánico. Aunque veo también que este distribuidor es reciente, bastante nuevón también, miren. Pero vamos a seguir con eso primero. Vamos a hacer pruebas y a ver qué encontramos. Este medidor yo lo ando modificado a que se pueda quitar aquí el manómetro, y de esa manera yo puedo usar el transductor de presión aquí para más precisión para la prueba que voy a hacer. Ya tengo aquí desconectado esta parte. Conectamos aquí y luego vamos a conectar al osciloscopio.
Ya todo el escenario está listo. Tengo aquí, tenemos esto, el transductor de presión conectado. Aquí tengo el osciloscopio que voy a poner a grabar, solo un canal. Con el escáner voy a estar prácticamente aquí en funciones especiales. Me voy a ir y Fuel System, Fuel Injectors, Balance Test. Quiero también comparar el sonido de cada uno de ellos. Asegúrate que todo esté conectado, ¿ok? Conectar el transductor de presión, ya lo tenemos. Va a pulsar cada vez cada inyector a las mismas condiciones y todo eso. Pon la llave en ignición, ya está en ignición. Y cuando le ponga aquí vamos a empezar a ver que la presión va a empezar a subir. Aquí me va dando lista de uno por uno los inyectores. Miren, me voy a ir en el orden, el 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Y aquí vamos a observar, voy con el primero. Primero va a ser Priming Fuel System. Espérame, algo pasó aquí. Esta válvula estaba mal conectada, por eso no me daba presión de combustible. No me mostraba presión de combustible. Ahora sí, vamos a ponerle grabar. Ok, ya le puse grabar. Vamos a comenzar con cada uno de los inyectores. Número 1 va a ser Prime. Ahí le hizo Prime, llegó a 37. Y le pongo Yes. Va a empezar a activarlo. Okay, me dice que guarde el cuánto bajó, a 36 bajó. Okay, y así vamos a seguir con cada uno de ellos. Okay, cada uno de ellos, vámonos. El 2. El sonido me interesa también. Y así de esta manera vamos a repetir con cada uno de los inyectores del 1 hasta el 8. Y vamos a analizar en lo que es la parte del osciloscopio la grabación. Y así de esa manera podemos observar aquí cada uno de los inyectores cuando activé el 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ahora el siguiente punto es encontrar los puntos de presión. Miren, cuando abro la llave y le hace el prime, le llama para ponerlo al máximo, está a 66 psi. Cuando ya después que apagan la bomba y está en espera, está a 55 psi. Luego en ese preciso instante aquí es donde yo lo activo, el inyector, y es el tiempo que lo tengo activado hasta este punto. Entonces lo que me interesa es comparar este punto mínimo en el cual aquí, eso me interesa. Lo puse aquí en la línea de parte baja para comparar. Aquí está el otro también. Aquí este es el 1, el 2, 3, 4, 5, 6, 7 y 8. Entonces lo que podemos ver es que exactamente cada uno de ellos está cayendo, está entregando la misma cantidad de combustible. O sea, los inyectores no tienen un problema a este punto. Están entregando la misma cantidad de combustible. De aquí, 55 psi cayó a 28. O sea, hay una diferencia de 27 psi entre este punto y este otro punto. Eso fue lo que cayó, entregó de combustible. Aquí podemos ver 55 a 28, o sea 27 psi. Cada uno de ellos cayó el manómetro, digamos, de 55 a 28. Y fue preciso, miren, cada uno de ellos. Entonces, problema de inyectores no tenemos. Como ya tengo el osciloscopio y todo listo aquí, y es una prueba rápida, lo que voy a hacer es que voy a verificar aquí en el cilindro número 1, me voy a conectar para hacer el sync del orden encendido y el otro en la bobina con el osciloscopio en el sistema encendido. Y aquí voy a venir, le voy a poner grabar. Déjame arrancar primero. Ya lo arranqué, le voy a poner grabar. Entonces aquí
podemos ver el sistema encendido. Miren, déjenme ver aquí algo. En su orden de encendido podemos observar aquí que tenemos allí todos 1, 8, 4, así en su orden. No se ve nada aquí, pero cuando acelero, ahí hay un ruidito. Ahí hay un ruidito. Y cuando desacelero se escucha más, miren. No veo que el sistema encendido tenga problema. En sí el sistema encendido. Entonces vamos a buscar por problema mecánico. Tenemos aquí los cilindros. Y fíjense que el 3 es el que más conteo tiene. Voy a acelerar un poquito. Se acelero. En el escáner esto es lo que me muestra, miren. Cilindro 3 es el que tiene más conteo. Vamos a buscar por problemas mecánicos a este punto. A este punto, miren, el escáner solo me dice que es el P0300 en DTC. Aquí en flujo de datos en vivo me muestra que el cilindro número 2 es el que más tiene, pero el 1 también. Entonces vamos a ver el orden de encendido y vamos a hacer pruebas mecánicas, porque el problema ya no es de inyección. El problema no es de tampoco relacionado a chispa. Entonces va tirando que es problema mecánico. Ahora lo que haré es una prueba de compresión relativa junto con sensores de pulso y sensor absoluto en admisión y la chispa en el cilindro número 1. Como podemos observar aquí, el problema es que la batería está muy débil, entonces me da una marcha inestable. Por eso lo tengo cargando, pero ahí me he agarrado un poquito de carga. Voy a hacer la compresión relativa. Tengo que sostener fuera aquí el sensor aquí para que no agarre vibraciones, solo a las partes de admisión. Entonces aquí estamos, voy a hacer esa prueba. Haciendo aquí un resumen de lo que es la compresión relativa, podemos observar en el canal azul que tengo la compresión relativa y que me hace un efecto, miren, como tipo así para arriba y para abajo. Entonces aquí los enumeré. Este es el cilindro en rojo, este es el cilindro número 1, la chispa, y aquí se vuelve a repetir. Luego vamos a contar aquí en su orden encendido, 1, 8, 4. El 3 es el que veo más bajo de todos, el cilindro número 3. Este es el más bajo de todos, porque después de que hay un cilindro bajo, el que sigue se eleva. Este tiene el elevón, el 6, entonces significa que este era el más bajo. O sea, para muchos pudiera haber sido el 4, pero todavía aquí tenemos en el 3 que hizo y después pegó el levantón. Entonces yo estoy observando el cilindro que está atrás del que está más alto, que es el 3. En ese voy a generar mi enfoque, el cilindro 3. Pero lo que me menciona allí, que el cilindro 2 es el que más tiene conteo de misfire, que es este. Y en este yo no veo baja la compresión, pero esos son los dos que me está sugiriendo, entre el escáner, el 2, y lo que es en la compresión relativa, más el 3 con problema de compresión. Nos vamos a enfocar en un cilindro en verde, y en el color morado tengo el verde y el morado son el mismo. Estoy conectado en admisión, nada más que este está conectado a lo que es un sensor de pulso, un sensor delta, y a un sensor absoluto. Entonces quería ver si encontraba algo, y aquí durante ocurre esta actividad en el cilindro alrededor de esta área. Hay un problema en admisión, no tiene buena succión en este momento. Aquí durante está ocurriendo como por la compresión del cilindro número 7. Hay un jalón hacia arriba, viene aquí y se pega el jalón hacia arriba. Podría ser por el cambio de velocidad del cigüeñal también. Entonces, pero
Lo que sí es claro que en la compresión relativa me demuestra que tenemos dos problemas. Bueno, uno nada más en la compresión relativa, que es prácticamente el cilindro número 3 que está abajo. Y vamos a poner atención al número 7, que el escáner es el que más conteos tiene, dice. Pasemos a eso. Lo que me encontré aquí fue con la bujía segunda, que sería el cilindro número 3, que estaba en estas condiciones. Y es el cilindro que está abajo de compresión. Curiosamente, el otro cilindro de aquí, del cilindro 2.4, también está igual, las mismas condiciones. ¿Qué estará pasando aquí con este tipo de... como que tiene anticongelante adentro? Son los dos cilindros que están bajo de compresión, tanto el cilindro número 3, que es el segundo del lado izquierdo, y del lado derecho el segundo, que es el 4, comienza 2.4 en el lado derecho y en el izquierdo 1.3, y están así. Llama la atención esto. Hay algo curioso entre todo esto, miren, es que me muestra, en la compresión relativa me está mostrando que el cilindro 3 está abajo, es el lado del conductor sentado en el auto, el lado del conductor, el segundo cilindro de enfrente hacia atrás. Y el escáner muestra que el cilindro 2 tiene el más conteo, pero en realidad yo encontré el problema aquí, en estos dos, en el segundo de enfrente hacia atrás, en cada banco. Y encontré problemas cuando quité las bujías, y les voy a mostrar la compresión que tuve en este, dando marcha sin que arranque, en el cilindro 3, que es el que está abajo, y sí, obviamente está abajo, y también en el otro, en el 4, que no está baja la compresión, pero van a ver la sorpresa con la que los encontré. A este punto yo decido medir la compresión del cilindro con lo que es el compresímetro electrónico en el cilindro que me muestra abajo en la compresión relativa, y sí, obviamente está abajo. El cilindro 3 tiene 118 psi. Esto es muy bajo, extremadamente bajo para mi área, que estoy a nivel del mar. Debería de esperar como mínimo unos 155 psi hacia arriba, pero 118 es muy bajo, ¿okay? Que aquí sí la compresión relativa pues sí nos estaba mostrando correctamente. Ahora, ¿por qué está bajo de compresión? O sea, ¿qué es lo que está causando que esté bajo? Ese sería otro punto interesante, miren. Ahora voy a comparar el cilindro número 2, que es el cilindro que supuestamente me está diciendo en el escáner que tiene misfire, el primero del lado del lado derecho, y en este tengo 156 psi, lo cual es aceptable, pero en este cilindro 3 esto es demasiado bajo. ¿Okay? Entonces aquí tenemos comparativo de un cilindro y el otro. Obviamente allá tenemos un problema en el cilindro 3, pero como yo venía que iba a comparar diferentes cilindros y venía inspeccionando las bujías, me encontré con la bujía también del cilindro del otro banco, el cilindro 4, con lo siguiente. Al ponerle mucha atención a la bujía podemos darnos cuenta, miren, que tiene como que ha sido golpeada adentro, como cuando tienen golpeteo. Se ve ligeramente rojiza y golpeada con mojo. Esto está medio raro. Le vamos a poner un poquito más de luz aquí para que podamos observar más interno en la porcelana, porque me parece como que esto tiene anticongelante. Y sí, miren, aquí se nota que tiene anticongelante. Este es el cilindro 4, del lado derecho el segundo. Vamos a hacer lo siguiente. Aquí yo instalo una cámara endoscópica dentro del cilindro, y observen ahí que hay una gota en este momento, miren, y viene de arriba de la válvula. O sea, viene desde más arriba de la válvula. O sea, la culata está rota. Aquí ya estoy dentro del cilindro apuntando para el lado del pistón. Y esto es lo que encuentro. Aparte hay un charco abajo que ya está empozando en la cabeza del pistón.
bastante. Me preocupa eso, que se esté pasando al aceite del motor, esté diluyendo y que ya eso esté, el golpeteo que escuchamos, que ya sea de biela. Con esto damos por concluido este caso, pues ya pudimos determinar que teníamos anticongelante en 2 cilindros. El mismo procedimiento hice en los 2 cilindros, en el de un banco y del otro, y encontré exactamente lo mismo. Pues bueno, en este caso ya valió estas culatas, y yo voy a recomendar el motor completo, creo, a este punto, porque me da miedo que la biela ya hayan golpeado por el anticongelante que está pasando por los cilindros. Si te gustó el video, dale like, compartir, suscribirte al canal para seguir obteniendo más contenido como este. Así es que si llegaste hasta el final de este video es porque realmente te interesa aprender técnicas, no solo saber qué tienen, sino que cómo se va haciendo el razonamiento, se van aplicando las pruebas y llega uno a la conclusión de un diagnóstico. Si te interesa aprender técnicas como esta, tengo casi 30 cursos grabados, así es que me puedes contactar a mi correo electrónico que queda allí en la descripción del video y nos ponemos en contacto y puedes obtener mucho entrenamiento de diferente diagnóstico mecánico, eléctrico, electrónico y todo ese tipo de cosas. Hasta la próxima.